Cov no yog nyuj me xwb tiam sis nrau zoo lawm na ib tsoom phooj ywg na. Koj los kuj zoo, kuv los kuj zoo, ces tsis paub yuav ua li cas li ces sib sib ntsia xwb. Tus nyuj tshiab, tus nyuj daj nram no, Tooj Kaub tus no yog ib tug nyuj nrau pliab na. Kuj nrau pliab thiab cuab qhib zoo li khwv yuav mus cuab xim kawg nkaus tiam sis nws kuj tsis tau keej tsis tau nrau pes tsawg. Nws lub tswv yim tsis tau nce txij li qhov nws qaij yuav tshum mus na. Cov me no tsis ua rau dig lam teb nqa vias na cov me no. Yog daj tom no tsis teg tag kawg nkaus yav daj daj ces yog dub yuav teg kawg nkaus yav dub rau ntag. Ces nws mam xav nws tswv yim nws mam nrau nws na. Koj txhib ces nws ua luj ua lwm ces nws tsis paub tias nws muaj. Zoo li ob tug nyuj cia li txhav na. Ya mus xwb. Los zem teb thiab lauj. Yog nplho mus yog kub ploj ntais yam aiv yog yuav luag tsa. Lam yog raug mus taub maum no mas yog. Lam yog raug nqaij es mus taub maum no mas tsis hais li lauj. Nkaus es tes av ploj yaj kub os, qhov quav rov hlo los yog. Sab kub tsa sab saud ces ploj ntais hauv av, sib zog dhau lawm. Tam sim no ob tug nyuj cia li zoo li tsis paub ua li cas li na. Nws tsis tig loo khiav, tuaj rau rab liab tiag, ces rab liab sij taub hau es rov qab nrau thiab. Yuav khiav tsis khiav kiag, khiav tab tom yuav txawj nkaus tuaj mus ces tsis txawj zoo thiab. Cov no yog tib co me nyuam nyuj xwb na, tab tom nyuam qhuav coj los xyaum nrau xwb, qe nyuj xwb na. Tam sim no ob tug nyuj sab lawm, nrau nres nres li no lawm, tsis koj ces kuv, tsis kuv ces koj lawm xwb ntag na. Liam tiag tiag na no. Cov ntawd txawj ces tsis tsaws hlo twb ntag. Koj ces koj no, cov nyuj ntawd ces cov txawj ces mas sab ntag. Cuaj. Nyob muaj cov nrau laib. Ntshav ntshav xwb. Qheb tiag tiag na, yuav mus nram qab ntxhab ntxhab na. Thab tiag, thab tiag, thab tiag, tsheb tiag los pem no. Li no ces tau lawm, tau lawm, tau lawm. Liab nphav tsis tau xwb. Liab txawm qheb a, liab txawm qheb os. Lub txawm khiav ces khiav tais. Ntawd nws pheej thau kub tab sis no peb pheej mos yom. Tso ob zaug tus liab kuj yog tus yeej no na, hais zaum no yog zaum thib peb. Thaum tus dub pheej muaj ntsis thaub los tus dub kuj tau tawm ob zaug no na. Siab los pem no, thab tiag tus tom hav los. Raug tiag lawm. Raug ib kug na. Nyuj nyuam qhuav xyaum nrau xwb tsis tau thiaj tsis paub kwv na, tsuas nqe li no xwb nej tsoom phooj ywg na.